Umbutho iDemocratic Alliance ufake isikhalazo ngokusesikweni kwiKomishoni yaMalungelo Oluntu yoMzantsi Afrika ngokuchasene nomasipala wase-Emfuleni malunga nokunyhashwa kwamalungelo oluntu. I-DA ityhola ngelithi lo masipala wophule amalungelo oluntu ngokusilela ukuhambisa iinkonzo ezibalulekileyo kuluntu ezifana namanzi acocekileyo, uguntyulo olwaneleyo kunye nolawulo lwendle. Lo mbutho uthi awubikile la matyala amaninzi kumasipala lo mba kodwa zonke iinzame azikhange zibe nesiqhamo. The purpose of our visit is to lay a complaint against the Emfuleni local municipality for human rights violations because we believe that the Constitution of the country says people should live in a conducive environment which is not harmful to them. We believe that the Emfuleni local municipality has failed to ensure that people live in a safe and habitable environment because our people are subjected to continuous sewer spillages, roads that are not safe. And then we also hope that the SA Human Rights Commission will urgently intervene to ensure that they become of service to our people and compel Emfuleni local municipality to do right by Emfuleni residents and force Emfuleni local municipality to stop violating the rights of Emfuleni residents.